u Aceh, Asia Tenggara. Nèk-nèk ku ureueng peujuang di nanggroe Aceh. Maka watèe cok self government di Eropa, lôn teunak phôn. Nyan bansa Aceh ka ipeungeut nyan. Nyan bansa Aceh ka ipeungeut, masa nyan lôn muda mantong. Dak kupeugah haba pih han patéh. Ya, sampai inoe hak meulai kheun, Habib pungo, peupura-pura Habib droe. Lôn memang keuturonan Habib bansa Quraisy Bani Hasyim. Man partai lamiet-lamiet sagai han teueng ngaku sabab ego. Gurèe ku aulia Allah, Abu Ibrahim Waila. Dan ku meugurèe bak gurèe Abu Ibrahim Waila sigoe teuk. Hana suah kujak beuet lagèe ureueng droen jak beuet lam dayah, jak baca-baca kitab. Ha? Deungon doa nèk ku, deungon doa ureueng-ureueng nyan, ha, geubri peumahaman Islam di Allah ateueh diri lôn. Nyan ban. Jadi lôn pakat bansa Aceh, meunyoe peureulèe ureueng droeneuh Aceh merdeka, Aceh udép berjaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nibak malam nyang berbahagia nyoe, lôn tuan akan lôn tanggapi saboh video nyang bernama Sultan Maliku Alam nyan. Ka jak caci-caci ulama lé pap leumo nyan. Ka jak meungaku droe jih lah keuturonan Nabi Ibrahim. Kadang cit keuturonan Namrud, ka peugah keuturonan-keuturonan Nabi Ibrahim. Halah halém pap. Nyan jinoe ka jak meungaku droe lom jih peunah beuet bak Abu Ibrahim Waila. Dan peunah beuet yaitu bak Abu Utsman Teuga. Halah hai bangai hai. Ikei rahsia kah nyang kuteupeue banmandum. Kah diuse lé Abu Utsman Teuga. Ka peungaku droe kah peunah beuet bak Abu Ibrahim Waila nyang ka peunah lôn tanyong bak gampông nyan hana ituri kah soe si agam nyan. Jinoe ka jak meungaku droe kah. Halah hai pungo até hai. Peue keuturonan Nabi lagèe nyan? Ceurak peugah droe macam-macam ju. Nyang hireuen keu kupike na bak ka kheun oleh kah. Na bak ka kheun oleh kah bahwa ulama Aceh nyoe ulama bangai ka peugah. Pakon ulama bangai ka peugah? Karena beuet bak nyang tatuléh. Kiban cara cit ka pike ngon utak boh kah nyan? Meunyoe hana tabeuet bak teumpat teutuléh, kiban cara tabeuet hai pungo até hai. Ka jak peugah droe teuma ulama Aceh, ulama bangai beuet bak teumpat teutuléh. Jadi meunyoe hana teutuléh, pat tabeuet, bak pukoe ma kah tabeuet. Payah aku. Peugah haba kon-kon ka peugah haba. Alah hai pungo até hai. Nyang ungkée kah mampu macam-macam, ma ku teunak. Ka peugah droe. Jadi keuneuk tanyong bak kah saboh na hai gam. Jadi Abu Waila jameun nyan keuramat jih pat ibeuet teuma. Nyoe kon bak teumpat teutuléh. Pat ibeuet. Lagèe Abuya Mudawali Al-Khalidi dan Abu Tuman nyang ka bangga-bangga oleh kah sabe nyan na. Pat ibeuet teuma nyoe kon bak teumpat teutuléh. Peue lagèe kah beuet bak alam, pungo lagèe kah nyan, pungo hana empat taloe. Pap ma keuh. Nan sultan, sultan, sultan pap ma keuh nan lagèe nyan. Adan cit keuturonan Namrud ka meungaku droe kah keuturonan Nabi Ibrahim. Jinoe ka meudoa keu kèe meuitak nyang teuh ka meudoa ju. Keuneuk kalon kah peue beutôi keuturonan Nabi Ibrahim ka meudoa ju. Seubab ka peugah lam video kah bunoe, lôn ka peugah kah hana payah jak beuet. Tinggai kulakèe doa tom bak nèk-nèk kèe, putôh ileumèe nèk kèe adalah na mandum ileumèe bak kah. Nyan lagèe nyan ka peugah. Nyan bak bui ka peugah, bak kamoe masyarakat Aceh nyan payah ka peugah. Bak bui jih ka peugah. Alah hai pungo até hai. Cah ku kalon kah. Wakong taba-taba kudeungoe, kuseutôt keu video kah, tapi ban kudeungoe kah ka caci keu ulama, ka peugah ulama Aceh nyoe ulama bangai, ka peugah lom ulama Aceh nyoe hana tu'oh lom hakikat tueng wudhu. Alah hai pungo até hai, kutanyong bak kah hakikat tueng iék pakiban, kutanyong bak kah. Keu nyoe pakam debat kah, kuancam kah, pajan tameurumpok tiga dua, pat posisi kah jinoe. Pap ma keuh. Bèk kamoe ngon kuroe kah sultan pahlawan tang kah di Aceh nyoe. Kawoe nyoe kah na da, nyoe kon di Aceh kawoe u Aceh, nyoe kah di Aceh pat kèe jak bak teumpat kah hai pungo até hai. Pap ma keuh ka mita beungèh kèe mantong kah. Ayah. Teungoh kulawan Wahabi ka trok kah. Ka meungaku-ngaku droe sultan, ka meungaku droe kah keuturonan Nabi. Jika jak peugah lom jika puwoe Ka'bah geudeh u Peulanteue. Pungo asèe jih kapuwoe keudeh u Beulanda. Ngaku droe keuturonan Nabi, sultan nyoe, sultan jih. Meu-ié hana gèt katoh lom, kapeugah ngaku-ngaku sultan. Sultan pukoe asèe geuh. Nyoe toh na deungoe video kèe ngon tulông peuleumah sigoe bak apam bangai nyan na. Bèk mengaku-ngaku droe jih sultan-sultan. Bèk mengaku-ngaku droe jih keuturonan-keuturonan Nabi Ibrahim. Meunyoe keuturonan Nabi Ibrahim kon lagèe nyan tutoe kah hai pukoe asèe hai. Kapeusalah ulama ju. Kapeugah ulama salah-salah beuet. Roh teubeuet bak teumpat teutuléh. Kiban cara han tabeuet bak teumpat teutuléh hai pukoe asèe hai. Ka kapeugah lom adalah ulama nyoe, ulama cit kon meusaboh hana beutôi. Nyang beutôi peue, ma kah ngon yah kah nyang beutôi? Nyoe ngon kèe gam, bèk macam-macam gam. Reumueng nyoe, jangankan kah Wahabi kutampa. Ka teutôt ju kèe hana yo. Insya Allah ban saboh Aceh turi kèe jinoe. Alamat-alamat kèe meuteupeue hana mandum. Pak ma. Ilôn kupreh jawaban dari kah, lôn pakat meudebat ngon kah sigoe. Nya, ngon Wahabi hantom pakat, na cu pakat mah hana totem. Keuneuk pakat meudebat ngon kah sigoe, pajan taduek dua, pajan tameurumpok dua tanyoe hai Sultan Maliku Taun hai. Keuneuk kalon wajah kah sigoe. Bèk beurani lewat media jinoe tameurumpok dua dan tapeuteupat masalah-masalah ulama, ma ulama toh nyang beutôi bagi kah. Kapeugah ikah adalah ulama jinoe habéh salah karena ulama beuet lam dayah bak teumpat teutuléh. Jadi kiban cara tamita tabeuet bak teumpat-teumpat teumuléh lagèe kah peugah takalon alam, bak alam. Kiban cara takalon bak alam teuma. Jadi tateupeue alam nyan dari toh meunyoe kon bak teumpat teutuléh. Pap ma geuh, tantang kah cit ka teupeue dah langèt keutujoh lé buaya keu maliku alam hai. Tulông beu-ék saleuem kèe sigoe bak apam nyan. Nyoe ka icah u. Bèk kapeugah nyang kon-kon hai bui. Nyoe reumueng nyoe, taum mandum. Pap leumo geuh. Ayah geuh. Nyoe ka beungèh, nyoe ka beungèh meunyoe jih. Teungoh teumpat Wahabi ka na kah lom. Nyoe kakheun, hai apam kakheun mantong adalah keu PA kakheun nyoe keudeh kapeugah mama nyoe kakheun nyoe hana beungèh kèe. Nyang bèk kapeugah keu ulama. Nyang sakét até kèe kapeugah ulama bangai. Ulama beuet bak teumpat teutuléh, nyang ka teutuléh. Jadi pat ulama nyang beuet bak alam, pat ulama geutunyok bak kèe sigoe, kèe com tapak aki jih. Banmandum ai ulama nyang beuet nyang ata ka teutuléh. Pap leumo kah. Ayah. Peuék saleuem kèe sigoe, peutrok video kèe sigoe bak apam nyan na. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kah. Nyang beusadar naseb nyoe mantong. Walau hana soe nyang komentar teuntang video jih, bagi kèe komentar mantong, neuk kalon jih agam peue han. Keuneuk kalon dah peue nai balah video kèe peue han nyoe. Pap ma, beuidui nyoe rimueng Kota Fajar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.